Hiche laiya fencing kigetna khu tutua Adullam Rehab Center a inmates ho umna, chule director pa umna ahin. Hiche anoi lang jong hi compound, ama compound mama ahin. Project thah khat angaito laitah, tulaitah achelhah jing laitah ahin. Hiche project chu ihet nom diu katahsan in, ama ga dong ute. Pu Neo, chulai tua hi insahna khopset nalaidoh tauvin na. Hiche lai hi ipi nagon got ham, ipi ngaitona jal a extension nan diu a nabol ham chulai hi? Tua hi isung mun a hi building khat, in khat beh sah ding. Ajeh chu tua rehab center a khu tu le tu hin mi 100 lang kaum tauvin. Hiche lah hi 2014 a pat sa hi rehab ministry kahin bol pan ahin. Hiche a kona hi Moreh khopi sunga ikimanchah dan u, chapang ho hinkho man dan hi kavet na hile, tuhin kum 12 a chan gei hin khamthei bol tabang in aum tan. School akai u jongle 5, 6, 7, 8, 9, 10 tila school akai u jongle, akhamthei bol jeh a school kai jong lhung jou talou. Ahilou a le insung min neile sunsun a gampam a koi u le, chuti ahung nung lhun u le, abol ngei ngei abol jiu. Hitabang ho hi kangaito na hile, isunga hin in phaten kisa henlang, building tabang type hin kibol henlang. Center a um tu le tua chapang jong hi themkhat aumin. Hiche ho akum lhom lang sese hi isung mun a hi achom beh a separate tah a koi a, ahithei ahi jongle, Moreh sunga CSO ho toh hin kihouto a, school ho toh hin kihouto a, hiche chapang ho hi rehab addict jong hi recovery bolsah a, a school kai u jong hi atan louna thei ding, itobang lampi ngaito ding ham ti hi tulaitah kangaito laitah ahi jeh a chu hiche hi tua hi in mun kilai a, khovei February, January, February sunga hi a in hi sah jou ding. Hiche kisah jou jou teng le, tu le tua chapang um ho jong hi school hoi sunga kai nom a, school kai nomna dohpeh ding, school neite, mission school ho tabang hi holpeh a, school neite toh hin kihouto a, school admission chu school a kibol thei u ham, school fee akipeh thei u ham, hilanga chu aumna hi building tabang a hi umsah a, tahsa jong, lekha lam hihenlang hijongle, lhagao lam hijongle, hiche hi kivetsuipeh le ti hi tohgon kanei jeh a kabol ahin, hiche hi khopi sunga ahilou a le inam sung uva akhat vei channa, akhat channa kigong jong hi maithei intin, koiman jong hitabang abol jong um nailou tabang kahen. Hiche hi, hiche tabang hi kibol henlang hile, khantouna, machalna khat hi ding ham ti chu kangaito jeh a kagon ahi. Hiche taona le thumna puma eikisupport to ding kahung ti me. Achom lama sei dinga chu, hiche laiya khamthei a kisabu, kibul ho, abui ho hi, chapang neocha cha school kai ban jong um uvin na. Amaho chu rehab a um a, kisemthah kiu kiu hitalou in, rehab a um kah sunga chu education jong neglect lou ding na. Amaho education chu chejompi diu. Oja ho school ho a toh kithua, tao a, tip a, oja hon exam phat le hung hil diu. Chuteng le, a rehab a um jong chulai hi qualified kaga ven na. Educated tahtah mi um in. Amaho chun hiche chapang ho hi ale hilson thei kit u hin na, high school kai ho chu. Project hoi mama e, ha pang pang utin na, lolhin sah got teitei utin. Mi bang kan, khamna thei nei ho chu, man thei talou, lekha hung sim talou, ahung potdoh le bol kit thotho diu atiuvin na. Hiche tabang chu hilou a, aum uva le, amaho dinga phachom. Lekha jong sim diu, education jong hita chu achejompi peh diu. Akisim phat teng ule, in ache teng ule, mi nung adal talou diu na, aloi ho toh at par, ahilou le, akibanga chu hinkho aman jom diu tina hin na. Ahoi mama in a project. Ha pang pang utin e, lolhin na dingin. Hi kani thei in. Kakoma um class 5, 6, 7, 8 sim ho, a family hin lha ni lha thum ahung koi jiuvin. Aphatai, school hoi khat a kikoi hene ti hin, aladoh jiuvin. Aladoh teng ule, School chu chuti holiday umlou a chu hithei lou hin, holiday ahung teng uleh, abep bep hijin a school kaina nunglhun talou, a inkote double a expense, khorsa hung umdoh ji tan. Hitabang ho hi kangaito na hile, Moreh a kei koma chapang ijat ham khat jong chu chutabang a chu avel vel a hung um tabang hi aum phat na chu hiche hi kalungthim a hung kilang e. Okay, okay. Tua chu kahethem tan a project hi ahoi mama in. Tua chu ahung um vale mo um di hitapouvin na. Chuvang hi phat hung lut nalai di hi o na. Hicho hi ahile, JCB nabolsah hi ahilou le, nahon, chulai um hon natoh u ham, part time a? Sunga inmates um hon, neokhat atahsa damdoh hon, amo um sang uva, tia amahon atahsa tah uva, jamphol khai anti tupe amat uva lai u hi. Apha mama in na. Ajeh chu, dam u jongle, amo um uva le atahsa diu va chu na. Kichip tabang hin natoh hi, atoh lai si uva chu pha hin. Nana hat mama uvin ka um lou kah a, hiche nana bol lou hi. Alen mama tan na. In lhingsat khat sahna kham ta. A plot a sei di le chulai la ung hi plot, Moreh plot a hi thum le li hi di ta chu na. Chulai mun ahi. Chulang khu vadung khat aum tan. Vacha ti di dan chu rivulet. Vacha khat um in chulai hi. Inmate chon. Director pu toh. Hiche in mun hi. Gam ahin tua hi in mun akisuh tan. Hoitah in chai uva le chulai a hi, chapang ho. Akum chapang high school kai nalai ho ding building hung kisa ding. Chulai a chu boarding toh gom a khu amaho chulai um diu. Teacher hon. Inmate chulai a senior teacher educated hon ahil diu. Chuteng le school ho toh aban le, Moreh a CSO ho toh kihouto a kithukhom a na. Chapang chu semdoh ding tina lungthim anei hi director pan. Hung lolhing tete hen lang. Mipi hon jong taona ana geldoh u hitin na. Panpi theina na panpi u hitin. Adeh in, hiche project, education project, rehab a chapang ho ding kibolna hi. Ahung lolhin tete nin taona ana geldoh jing u hite. Tuhin, tunia, tulai tah ahi, harvest camp na. Harvest camp um ahin. Harvest camp a, akimanchah nau. Tuni last day ding ahitan, jing a ho kichai ding ahin. Chuche a hi kaga che a, a program u neokhat gakapdoh nge tia kakalson ahi. Sunglang galut utin program akipat tau le. Ivet diu ahi. Rehab ho. Lhagao lama an pehna. Evangelist mi li tahtah. Mi thum. Mi thum toh. Nungah lasa them. Lunngaining. Dothang tulai a gospel singer lah a. Alun mama khat ahi. Gave u hite. Sunga galut utin. Chulai mun hi ahi e, Adullam Rehab Center Chapel Hall. Tutua hi Harvest Camp kiti inmate ho dinga lhagao lama an vahna anei lai tau hin. Asunga program akimanna nu gave u hitin. Evangelist mi thum toh lasa khat akou hin. Sunga kipan di hitauvin gave u hite. Oh, kimanchah dan. Iti sei le ham. Aki kiphut nom lou phat na chu ka thip ta. Oh, nan sei lou le. Ka ama through a in sei le chun na. Inbox tam ji valen tin. Tua hi ladies lang ho lhagao an ngaicha ho ahi le. Gin vai le chu na, le na. Mo ki ya mo ha. Ati ta do nang ne na. Uniform ana mo. Oh. Bon lo. Sun pha tiu, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Pakai pha. Pha jouse. Pha jouse. Pakai pha. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Tua, tunia dinga class athum vei channa muthei a um ta jiuvin, amasapen pen in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Tua hi ban ban a ichal diu ahi. Injo kasei ma bang chun, la hi ni sah diu ahi ti chu na. La khat chu request aum tan, ahung um tan. Langa ho hi, atin chu request aum tan, langa ho pat nalai na. Ahile, nahon ipi la request nabol uvam hin sei ta ding vo. Nu thu, pa thu, Pathen thu, lungthai. Ha? Nu thu, pa thu, Pathen thu, nungtang hi. Nu thu, pa thu, Pathen thu, nungtang hi. Kipa me. Ipi jongle. Taona khat kanei utin, nei chai chai ule. Chanu ngai dinga kona la ngai diu ahi. Oh. Hichun Pathen jana ibon uvin khatvei na ding khom uti. Pa henga thumna taona hin nei nge. Oh. Tao uti. Ka kipah uve, ka Pathen hing jing Hepa, nangman nei lungset in phatthei nau ka chang uvin. Tuni kho dinga thum vei channa class lut thei ta dinga damna le bitna neipeh jeh uvin namin ka thangvah. Amen. Class sunga Pakai, nahinna thuphong ding, na lhachapu nangman hin mangchan lang. Na vahchoina sa ding chanu Pakai hin mangchan lang. Ka lau hen lang, polang hijong le boina hahsatna hung lhung tia kona nangman nei chom pan vang. Akichaina chan geiya nangman neipui diuvin Nazareth Jesu mina ka taove. Amen. Pakai minin tou taute. Tuin Pathen vahchoila ngaitah. Ka hinkho, o ka hinkho, ti. La na ngai u te. Oh. Hiche u teng chule, alanga request ni, tu ahin. Request hi, ni le thum mo mai tan, hia chu request dungjui a kasa ding hi. Tun chanu Ngaineng a konin Pathen vahchoina chu Pathen phattheiboh chang pumin aman in sahpeh taule phante. Nabonchauvin aven sun pha. Sun pha. Sun pha ipeuva Pa Pathen thangvahna ipeuvin. La hin nei hin ho chunga jong, nabonchau chunga, kipa thu kahin seiyin. Amasa ding chun, Kahinkho o, Kahinkho tina chun sang hi. Tua la chu i ngainom nauva? Ahile ngainom jeh uvin khatvei khut ha beng ana beng te o. Amen. Amen. Kipa um tah in tua i lah uva video ahilou le mobile video kap le le pa jong. Kipana jal in na, aman jong hoitah in sopi diuvin jong ka kinem in. Hichun ama chunga kipa thu sei uve. Ama jong Pathen in atohna Pathen in phattheiboh in tin. Tun ani vei channa Pathen vahchoina la ngaitah in ngaikha kit u tin. Tua hile, na request na. Ma request na hen asin ani. Tua hi, langa kona request khat hung ahi. Hichu Pathen phattheiboh chang pumin, chanun in sahpeh kit le phante. Ngainom nai chan uva chu, asa dinga hung kahi na. Na lhah phat jongle, na ngainom um a le request nahin bol jing thei uve ti chu kahin sei. Pathen vahchoi dingin kanu oi sunga, ila chun sang. Kipa soh kei ve na. Nilhah lou jongle, ijat hi jongle i ngai kit diu na. Hia chun nilhah jongle, ngai kit ding na kigong kit u tin. Tuni na mel u jong ngai soh kei ta. Ei chun na kilhan theng jou kei phat le na. Pakai, kei mi chonse jongleng, nangman nei ngaidam na ka kihet tai, nati thei ta jeh in, na mai u vet le, mai thei silsel in, kipa um mama jing tan, na chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Tun Pathen thu a na lut pha kit u tin, speaker pa konin Pathen thangvah a thu in aman Pathen phattheiboh a chang pumin phat man hin lou thu la phan ti. Masa min tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah na pe masa pe uva ahi. Amen. Speaker pa hin ti jeh a le, kei hi speaker pa toh kham kilou jin, amani jong speaker ahi. Ahinla, kei hi substitute na pang tabang kahi bou in ahi. Hilanga kin le bong toh ahile, dei bang tah in kakimang jou poi, akiphatlamna kahin sei in, achailam u lhun u talhan in. Hijongle tuni hitabang phat pha eipeh uva chanvou eimusah pa Pathen kathangvah in ahi. Amen. Tuni nilhah lama kasei nom chu Christian walk kha hilou le maturity, towards maturity ti hi kasei nom in ahi. Ajeh chu phat masa, lailha, nukha, ihung kimanchah nauva, huhhingna thu isei uvin, chonsetna thu isei uvin, huhhingna chan ding dan isei uvin, mi ijat ham khat jong ikilhan tauvin, hijeh chun tuni hin hiche akilhan doh ho chun itabanga hinkho man diu ham ti pa hi seilou a poimo in, hijeh chun tuni nilhah lam phat hin hiche kasei nom in ahi. Jan phat jongle hiche topic continue ahin, asei thei in, khat penpen in ahin sei kit lhon ding hin tin, keiman hin pan ing katin, koi tabang huhhingna chang lou ho, ahilou le kisan thei nailou ho, i sermon u ina gel ding u, ina ngaito ding u, kala la le iti sermon hi huhhingna thu ihin je thei ding u ham ti jong ina gel ding u, hiche va jong chu lung ina ngaito uva, koi tabang altar call kichai tahen lang hijongle personal a counseling a, oja teni kimupi nom uma le phat kihong jing nalai in, doubt nei uma, ahilou le lunggel kilhang thei lou uma le, amani koma ina che jing jing nalai diu ahi ti chu kasei nom in ahi. Tuni nilhah phat a ikimanchahna ding uva kasim nom hi Peter lekhathot nina hi kasei nom in, kasim doh nom in, bung 1, chang 3 apat chang 9 gei hi kahin sim nom in, 8 chan gei chu hijongle ahoh pon ahi. Second Peter, bung 1, chang 3 apat chang 8 chan. Ajeh chu, kachonset u thisan bang jongle buh bang banga kabang ding ahi, tia Isaiah bung 1 chang 18 in ana sei. Hitabanga achonsetna thisan bang jongle buh bang banga bang thei ho chun, imoh hin thei u ahipoi, ahilou le, hichan a chu kichai thei ahipoi, hijeh a chu, there is another step. Hiche chu isei nom u ahi. Step dang chu ipi ham, ajeh chu, bung 1 chang 3na chun, aloupina le aphatna a eikoupau ama chu, hettoh vanga Pathen thahat chun hinna le Pathen ngaisahna lam thudol a thil jouse eipeh u ahitai. Thil jouse eipeh u ahitai. Chonsetna kisei jouse chu, huhhingna chamkim ima jouse eipeh ahitai, ti hi ahi. Abana chun isim be a le, hitia chu ngaichatna kona um vannoi jouse kemmang thei a kona chu nahuhdoh uva, nahuhdoh uva, Pathen nun le khan a chankhompi nahi diu ahi, Pathen nun le khan a chankhompi nahi diu ahi. Tunin kasei nom chu, tahsan chaten aban step ilah diu chu, Christa nun le khan a ichon diu pau hi ahi. Christa nun le khan a ichon diu pau hi Pathen in eideisah uvin, Christan eideisah uvin ahi, ti hi i topic gou ahi nahi. Christa nun le khan a chon ding dan hi tuni isei diu ahin. Christa nun le khan chu ipi ham ti hi ivet na hile, Second Peter bung 1 chang 5 na chun hitin asei. Ajeh tah chu nangho phatmona kimkei pandoh in, sorry, phatmona kimkei. Ajeh chun, ajeh tah chu nangho. Gachi pe yon tangi oi pu keini na. Ani, jan lang leng kong man vale na. Family ho toh thung kin. Jan la, oh. Kong man lou le. He pu thusei no hoi tan video han lou na. Abana chun ipi ham, tahsan chun phatna, abana chun phatna chun lungthim themna, lungthim them u chun kibah kin themna, na kibah kin them u chun thohhatna, chule thohhat chun Pathen ngaisahna, sagina Pathen ngaisah chun sopi hepina, chule sopi hepina chun ngailut soh hen. Jan sin to la. Nge, gachi phe tang ya. Second Peter bung 1 chang 5 na. Hijeh tah chun nangho. Ka request na grant jin ka kipah e. Hapan mo na. Hi gachi peng kate.